9 to 5 ain't working. Why the hell do I work so hard? Hanno dei computer stessi. Tänaval ja Gonsiori tänaval. Kui vaatame Tartusse, siis täna hommikul ei ole veel kell 7.36 eriti palju ummikuid. Eks siin tuleb ka silmas pidada, et kooli vaheaeg peaks olema. Narva maantel kesklinnas on veidi tihedam liiklus ühtlasi ka Näituse tänaval. Ja kui vaatame tarktee.ee andmeid, siis täna hommikuse seisuga on meie teed isegi päris soojad, kui oleme varasemalt hoiatanud, et... Ja mõtlen, et seal oli küll selline asja, et sa pead nagu peale.
peenelt broneerima. Et ta tegi sellist nagu väga nagu peenetundeliselt jäljendas. Et ma olen, kui Reigo läks ikkagi niimoodi pah, läks peale ja tegi seda bailandot on ja siis Jüril oli selline väga selline väga väga peenelt tehtud asja. No kui ta tegi Kalju Terasmaad, siis mulle ka näib, et see on ka ütleme eestlaste südames. Noh, võib-olla natuke ka põlgunniti jälle, aga näib väga hea valikeks. Noh, omal ajal, ma ütlen, kui paradeeriti Heli Lääd, see oli või üks meelde jääva, ma ei tea, et võib-olla seal ikka väga sõltub ka seda, keda sa teed. Kindlasti sõltub, seal lugude valikus kindlasti väga palju sõltub, ja. Mis inimestele meeldib ja kõik see, et ja selles mõttes sa ei tea, loosi hattas, ma olen sulle mingi asja ette ja